itangazo rimwe twa baba mama ko turabwira abantu ngo turabahisi n'abagenzi. Amen. Kubera ko muri hisi turabimukira. Haleluya. Kubera ko mu Hebraya aranditse aravuga ngo hasigaye igihe gitoya kandi kuzazatinda ariko umukiranutsi wanje ngazobeshwaho gusa n'izo yumvise kandi ngo ntafite gusubira inyuma ngo turimbuka gusa ngo twagufite kugenda imbere ngo dukize ubugingo bwacu. Haleluya. Kantanga haleluya. Zanese kwa kuva sinzi ukuntu mbaye mu buzima bwaje. Haleluya. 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 Amen. Amen. Wihute nyine akaritime kajya twari mubitekerezaho neza. Imana si umuntu mbibeshi kandi si umwana w'umutoya.
kuvaho turacari hejuru hagati neza niho twari tukicagatishije ko baransinyana ngo hariya ni nkaho amazuta atari nka menshi danyo ukoze ikintu ciza ube ngo witondaho kugira ngo tujanega nawe wari udusizeho ariko urebe ritime y'abantu abagezeho aho wari ugeze zamuriramo indi minota nkinga kugira dusoze ko turasengera imiryango
turagushimira wa urutaro rwacu Mana yashuwe urutaro kuru Mana Mana yashuwe muri wowe niho tubatubonera amahoro Mana twera muri wowe niho zacu tubatubonera ubutumwa muri iki gihe Mana uzirengere Mana uzirengere wa Mana utanga amahoro Mana ari hose mwazitega wongera